lamchogo joto no tininani kok bo thomangkha chwng joto no kaitor ni kok saimanani nango. Bible wngkha kaisa uanamaswngsa kwmamaswngsa ahaino naikhe poito thangthokya hai phano abo kubui kok laihbumani kok Kaitor bini yak baino joto snamjak teibo nangkukma kok kotor khe omo hai. Bible wngkha bini no khuk ni kok abono chwngno rwkha Tamo khe bororok eba swngchar ba bono saimanthung hinui. Apostol Paul sao elne bangne bebak kok kaitor bai koboljagui swiimani abo kubui no phwrwngthani chugo tatal no tatal hinui phunukthani chugo samung chaya no chara thani chugo phiya kaham khe tongnani phwrwngthani chugo abotui borok chuksugui mano joto samung kaham ni bagui bini nangmani manui bebak no mano. Hakhe chwng tamoni bagui kaitor ni kokthai saimannani tei swrwngnani nang abono tui elemago tamo sa faide chwng nailai no. Point number 1 Kaitor ni kok kwthar Bible o kok thaisa bo chaya kwrui tei chaya wngui se manya. Kaitor ni kogo chaya hwnmani kisa bo kwrui bini dagimung tei phwrwngmung raida rogo chini phola bai langma kwrwngjak. Elembakni phwrwngmung 30 ni 5-6 o sao Kaitor ni bebak kok no kubui hinui phunugo. Bini thani katimung nainai rokni bagui bo phui se. Bini kokrok bai tei kokta daldi hakhe bono no kulnai tei tatal manjaknai. Aw Kaitor ni kok kwthar Bible o thaisa bo chaya kwrui tei chaya wngui se manya. Hake faide nailai pinai point number 2 Kaitor ni kok kwthar Bible o bebak no tongo abo khapijak tei bebak bai no kwplung. Bible o tei nangya kwtal berem tei bwtang rok sapulnani eba dalnani. Swkang ni simi no bebak no khapijak oro joto tongbaio joto bai no abo kwplung. Kwbangma cults rok Bible ni logeo teisa borok ni kubun bijap dalog phio abo chaya abotui khlaithai kwrui phunukjakmani 22 ni 18-19 o sao o bijap ni kok diari rok no khwnanai rok jotono no ang johon hai hinui huns khe ruo. Khoroksa no o kok rok bai tei kok thaisa swk phano thepakhe Kaitor bono yakol sufuru o bwchabo suijak tongmani birman rok no bo phnangnai. Phiya khoroksa phano o bwchabni kok diari rokni thaisa swk kok phano swkma khe Kaitor o bwchabo suijak tongmani mwthangnai buphangni bwthai no buibai baksa bono charwglak. Phiya o bwchabo suijak tongmani tau no bo buibai baksa habrwglak. Aw hakhe oro chwng sai mano Kaitor ni kok kwthar Bible o bebak no tongo abo khapijak tei bebak bai no kwplung. Hakhe chwng nailai pinai point number 3 Kaitor ni kok kwthar Bible o phan tongo tei kuchuk dagi phangni kok tongo. Lob mungni 119 ni 89 o sao o subrayung tongphlai tongo. Nini kok chukma hao songjak. Hake faide chwng point number 4 ro nailainai. Kaitor ni kok kwthar Bible ni kok kwthang bebak no nangphlainai.
tumungno kaitor nono mungsasuk sakhe nono kok rwkhe hakhe nang naisingdi abo nang phainai. Isaiah ni 55 ni 11 no sao. Ani khuk ni ongkhorma kokthairok bo abo tuino ongnai. Abo nangya tei buksa wngwi ani thani kifili sokpai glak. Tamo khe ang khlaina muchung tuino abo khlaiwi phainai. Tei ang khlaina bagwi hormarokno khlaiwi hamcharwnai. Ao Bible o kaitor chini thani kwbangma kok tongo. Hakhe ang nono omono twiwi kha kwrak baino sotonwi sarago. Nwng kaitorni kokthai no eba Bible no salbrum khuk tangdi tei swrwngdi hakhe naidi nini thani uanamaswngsa hamari phainai no phainai tei nini langma bo swlaijagwi thangnai. Kaitor norok joto no hamari rwthwng. Hambai.